Désa wisata ring galahé mangkin wantah pinaka silih tunggil program pemerintah daerah sajeroning nincapang PAD malarapan pariwisata. Nanging ring pangupaya punika, genah wisata sané kakaryanin mangda nénten pateh sakadi désa wisata sané sampun wénten. Sawatara samian wewidangan ring Bali ring galahé mangkin mautsaha nglimbakang potensi sané kaduénang malarapan antuk désa wisata. Akéh raris genah wisata sané wénten, inggihan kakelola désa wiadin pemerintah. Akéh taler désa wisata sané nulad genah wisata sané sampun wénten, mawinan program puniki sakadi kapaksayang. Anggota DPD Buléléng Mangku Aryawan nureksain, désa wisata sané nulad genah wisata sané sampun wénten, majanten nénten iwang, nanging genahé punika jagi dados genah wisata instan. Sayan sué jagi sayan katilarin olih wisatawan. Angga désa wiadin pemerintah sapatutnyané nangiang potensi sané khas, nénten kapanggihin ring wewidangan siosan, mawinan nénten ngwetuang rasa wana ring wisatawan. Mana menjadi sebuah keniscayaan bagi sebuah proses. Tetapi marilah kita bersama-sama mawas diri bahwa desa wisata dibuat untuk jangka panjang. Jadi tidak untuk melobi anggaran jangka pendek. Jadi harapan saya secara pribadi agar bagaimana caranya agar desa wisata ini merupakan destinasi yang diciptakan jangka panjang. Jadi jangka panjang ini minimal mereka harus mempunyai histori yang jelas, daya tarik yang memang betul-betul menarik. Jadi, apa namanya, desa wisata ini betul-betul memiliki sebuah kekhasan yang baik. Sané taler mabuat wantah pangremba saking pemerintah sajeroning nyelehin napi sané jagi kalimbakang mangda sayuwakti mapikolih. Trimaja, Bal TV.